Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Skang thaoh wo aini YouTube channel nai tongnai joto no khakchangmo hambai ya phaihphi ou. Tini yo nrao no ang phnuh mchumo, bodei ma rao le ang le khelne choung ya, bo personal vlogging dei khe ma rao le khelne choung ya, are pho ang phnuh mchumo ni kau khe bo se, tini yo ang phai tongmo khe Toisentlang, Lawngtlai district ni chini Bru para se. Aro wo thanngnaima bsa ha jangkhaoh ni brouh rao kosto ong samai ya. Chung le aro wo le lama sisa hamya ong khe, tui sisa kroi ong khe, current sisa phai ya ong khe, betha betha khe kau bang ou, sbo no gingsa pho samai ya khe ong ye thanng. Are pho tini ro para ni le lama hamya ongmo, tui kroi ongmo, current kroi, abo dei rao le maha sanai kroi phi ye, signal, mobile phone pho se kroi ra se ro le. Mobile le tong ou, are pho signal kroi thing ye mobile tong pho kroi dei song ha. Tini yo taoh wo ang ro nrao no phnuh ye tongmo pho bo zaga wo signal kroi. Chung tmang bo ero souhphai ye taoh wo bathaoh tong mi khe chung khe Toisentlang wo thanng ye Bru boisu palao lai ye pheraomo. Abo se, bo tui nuhnai nrao, bo dergang slái le steh nai, arpho dergang ni slái sa se steh nai. Bodei se baih nai hing bo. Bo tui miya horha chung baihlai mai ya ong ye, hoha lang bo tui rkung wo. Obo khe chini gari se. Obo gari kchaoh khe chung kamo se. Aboro wo hoha lang gari yo thu ye, taoh khe salchu ye thanng ha, salchu thanng pho no chini lama, obo ang nai obo sumok phoih khe lom titi khe ma abo kcha thanng mi, lai thanngmai ya ba ye chung ro ma tomsa, bung lai thanngmai pho chung lai mai ya song phi nai chung abo dei khe ye, bo para ni, bo jang area khaoh bai chini Bru para tongmo rao khe Toisentlang tong ou, Toisentlang khe Betsuri hingmo, hing khe Toichongtlang, hing khe Parba 1, Parba 2, Parba 3, 4, 5, Parba 5 jora tong ou jang khaoh bai. Bru para sroh re se jang khaoh bai. O, Laitlang hingmo rao pho tong ou, hing khe Dumjoutlang, Darnamtlang hingmo rao pho jang khaoh no tong ou. Bo para ni lama thanngma joto suh khe, bo para khaoh thanngma lama khe hing bo tui ktor sei bo hing. Bo no baih baih ye bo se gari, o bo hing gari lama. Bodei khe ye jang khaoh bai khe gari bodei khe thanng nai sa ha. Hing khe jang o bo nuhsamo khe, o bo yakkhrai naithao khe nuhmo khe, Kaladan Multi Modal Project hingmo National Highway se bo sahka khe, ang khna aro pho no kasa phnuh nai. Bodei khe ye ong tong ou bo National Highway ni ching ye jang khaoh bai chal thanngmo khe joma wo kilometer 30 rao thaoh nai ya. Bo jang pho tuisa, bo yakkhrai tola bo jang pho tuisa, hing khe jang pho tui bodo se bo ya, chang sing thaoh ya bodei se gari baih baih ye, bodei khe gari hing bo tui warmo khe boro ching are khe ye. Bo jang khaoh bai tui war ou, boro se gari chao baih chao baih ye thanng ou. Are ong mi jang boro khe tower pho mai ya, signal pho mai ya, abo dei khe betha khokchimo yakkhrai hing ye kroi khe se chini Bru bsa tini tongpai ou, are ong bai ye joto chini Bru, Mizoram, Tripura, Assam je thing zaga tongnai, bo para bo Toisentlang hingmo rao uaisuhphai nailai di. Brao ni khokchimo le bodei khe se ongpai tong hing no phnuh mchum sei tini yo, ajang khaoh bai chini dol gbangma tong ou. Gari abo kcha mi, abo no bo dumkhouh bu lalai mai si ya, chung kla ba dum nai ha. To pho dum mai ya thing yo, dum ye baihkhouh ri mai ya thing yo, phruh khe ma tonglai pai msa. Tini hoha lang bo tui rkung wo chung thu tong mi ya, hor ching ye phaimo se. Hor ching phai ye, hor bsing hor wo chung thanng ni hingmo. Chini bo Toisentlang bo zaga ching ye Tripura, North Tripura, Kanchanpur wo sohnai khe, saha dop gari kaphi ye chalao phi ye, hoha lang airi ye chalao phi ye, tre saha dop chalao khe chini aro souh ou. Kilometer joma wo 552 tui kilometer abo suh kchal ong mi. Abo bo suh kchal wo chini Bru tini chini tongpai ye, Burma bai samrem se ong tha bo jang khe, Bangladesh bai are khe se, khokchuima khe bo suh se ksung ksung ro tong sapai phaimo brao ba brekhe ye tong ha, chá ha, mairong mai kha brekhe chá ha, samai nai kroi khe se ongpai tong ou, aro bai ye ang samchumo le bo se, chini Bru bodei khe se khokchipai ye zaga zaga wo tongpai ou hing ye nrao joto chini Bru jati je thing zaga tong ye nai tongnai rao no phnuh mchung bai ye bo sisa ma khe mi se, aro bai ye bo nai di bo toi ktor. Chung hiao bai nai pho khokchimang tongmo, bodei se gari baih bai nai. Hing khe bo toi tor thanng phuh le gari bo baih mai ya, hing khe jangkhaoh ni brouh ni khokchimo le bsa ha ong no samai ya khe se tongpai ou hing ye joto no phnuh mchung song ha, khakchang ha.